Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya Mojlise Cura gurufot asó de báiyain, ar tamam Arkanor maa boinain ókkol, báiyain ókkol, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Allaye dase añárar tamam Rohingya koumore dase hár zagar mazé hefazot goríbolla buli Allattú dua goróm. Ar yíano dua goróm de ki Allaye dase añárar hókkore dase loi dibolla buli yíanolla beca beci dua gorí. Ar zeddúr fari eddúr mehénnot gorí. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 15 tarík Disembor 2024. Te onorar montú dase kessú BBC Burmese loiyóre hóbor, ar dase VOA dase hóbor loi dase onorar montú házir óiyum. Toi foila sátor mazé Mondhúr uttore Mog bagiye añárar Rohingya koumore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde beci lamba goríyore leikké. Toi zibá niki Mondhúr uttore Cica fara hoiyóre ekkán, U Cica fara buli hoiyóre ekkán fara asé. Yíanor mazé dase iskulor mazé Mog bagir bomuji foijjonto aiyóre dase Rohingyar dase zaga bazagar farar manúic beggúnore dhakaiyóre ki goijjé, miting goijjé. Toi miting goríyore mitingor mazé hoódde ki, hoódde Rohingyar fottí uggúa femilittú uggúa uggúa manúic diya foribó. Kiyólla? Mog bagir dase gulami goríbolla, Mog bagir ham horos goríbolla. Endilla hoiyóre lekér. Toi fara honnín honnín maincóre hoiyé de, Ngain Cong, U Cica fara yían, baade Kraru Brang, baade ar dase Zim Brang, iínor manúicore dola goríyore toi iskulor mazé miting goijjé de, fottí uggúa farattú manúic, fottí uggúa, mani fottí farar maincóre hoiyé de ki, fottí górottú uggúa uggúa manúic Rohingyar diya foribó, Mog bagir gulami goríbolla buli. Beinna 6 baze óite azinna 6 baze fán ham goríbo, honó hána sára, honó beton sára, honó thiañ foicá sára. Ar endilla hom se hom no faródde gile macór mazé 7 din ham gorá foribó, Mog bagir gulami gorá foribó. Toi beinna 6 baze óite azinna 6 baze fán. Mor Rohingya báiyain ókkol, iín báfi só, beci lamba lamba gorí leikké. Rohingya koumore nuwa báfi yad asé, abar Mogor gulamir mazé golar diyan, onora cúndor gorí buzíyore báfi só, dhoilla bodhoilla hotá hoódde báiyain ókkol, dhoilla bodhoilla nuwa báfi planning goríbolla báfodde báiyain ókkol, onora buzí só koumor hálot. Endilla BBC zibá niki Burmese asé, Bormar hóbor, ibár mazé lekédde, hoódde Mondhúr uttore Musolman ókkolore Mog bagiye bola zuri dóri dóriyore zaga bazagar mazé loizai bon gorí feler. Iínorttú dase hána fina yó nái, racon fottor yó nái, dabai ocút ó nái, no der. Hána fina yó no der, dabai ocút ó no der. Kiyólla hoité gile Mog bagiye corot diyé de bóle manúic ziínore óiya noóiya elzam di di dóri dóriyore zaga bazagar mazé loizar goi Mog bagiye, iínore hoódde ki, tuáñrattú añárar Mog bagir fúañti hamor mazé góliyore dase dhoilla bodhoilla zedún ham asé iín gorá foribó, zodi no goródde gile tuáñrare hána fani yó no diyum, dabai ocút ó no diyum, en hoiyóre zibá Mog bagir nem remu asé Mondhúr íte dase hoiyé, beci gorom goríyore hoiyé Rohingyare. Iín hone lekédde? Bormar koume, Bormar international media, BBC Burmese hoóde, ibáye lekédde, mor báiyain. Ó mor Rohingya koum ókkol, báfi só. Añárar hálot, añárar koumor hálotore Mog bagiye hondilla hondilla tosnos gorí feledde, iín báfi só. Mog bagir loiyóre mila, Mog bagir loiyóre cúaris gorá. Zendilla niki NUG zimmadar, añárar Rohingyattu uggúa zibá niki asé, NUG zimmadar boinné, NUG dase muúntu cú hísafe duniyare daháibolla buli loiyé de zibá NUG zimmadar asé, Rohingya goillé de. Toi íte ki hoiyé no fúno, hotodin age interview mazé Mog bagire, añáráre dase hórat hísafe zulum no goríssa na, añáráre hórat hísafe rahámot gossá na, hone hoiyé dé NUG zimmadar bóle, Rohingya koumottú boinné dé íbaye. Honkiyomú ne náki Monkiyomú ki nam hoó dé íte eriya. Báfi so Rohingya koumor zimmadar, NUG mazé boinné dé íbaye hondilla gorí gorom gorí, hondilla gorí hótara gorí hoi faittó. Kiyá NUG hoó dé íba Bormar hókumot zedún bagi fati asé beggúnor bonibálla bóli íba meina. Íba bonibó dé hókumot zodi militeri gilói. E zagar mazé íba zimmadar óiyoré Mog bagittú hórat saádde Rohingya koumolla. Endilla gorí hotá hoiyé diya. Toi macállah, onora fúinno. Yiántu uggúa de asé, DVB de asé, interview goijjé dé, conference goijjé dé, duniyar de asé, dhoilla bodhoilla elzam ókkol Bormar decór mazé lagaiyé dé, lager dé, muúntu aibó dé yián, hótara bonibó dé yián, Allah bóli, duniyaré daháibálla dé, duniyaré buz dibálla. DVB r uggúa de asé, video fottí group or mazé duñradde dahá zar, onora deikkó. Toi íbar mazé dhoilla bodhoilla Borma koum, Mog koume de asé, añárar uore elzam ó lagaiyé, hóraf hotá. Kintu éçe uggúa de asé, zibá añárar mastar Anuar sáb asé, íbaye ki cúndor goríyoré juab diyé tinnán. Tinnán uddúa íbaré furussaf dito no dé, hári loi félaiyé dé. Kiyólla íbar de asé Rohingya koumor sóiyi activist or juab óilde endilla ya. Íbaye tinnán sual hoibó hoiyé, foila sátor mazé hoódde ARSA hoódde íba honódin no hoódde ki añára Arkanoré Musulman dec banaiyúm alok goríyoré, yián honódin no hoó. Yiánor motolob beci dhoóñr mor báiyain, beci dhoóñr añárálla hotá yián, fura koumolla de fura duniyailla. ARSA koume honódin no hoódde ki añára alok goríyoré Musulmanor dórmor dec banaiyúm no hoó. Yíanor motolob honnán? Mog bagiye ki hoiyé, añára Mogor dec banaiyúm de sirif Mog koum tái faribó de, Rakita Lenzing loiyóre. Juab boinné né? Dusára nomboror mazé Bangladec loi miliyóre Arkanoré loibó buli hoiyóre Arkan loi larái goródde yían honódin no hoiyó, honódin daháiyo no za, honódin sóbut ó faa no za. Motolob, Bangladec loi miliyóre goródde íba honnúa, onorá beggúne dekór Mog bagi zibá asé íba. Hosúri laiggé né yá Mog bagir uore, diyánor mazé. Arekkán hoódde ki, añáráre hár thaimor mazé Tattangura Céc Zenairó bodde, endilla, endilla, MBC dóra foribó, e naingensa bóra foribó, yá ikep bóra luwa foribó, ille cók gora foribó, en gora foribó, fólana gora foribó, dosana gora foribó. Iín zedún Rohingya koumoré tuáñra hoór, Rohingya koum hoóde íbaré, Tattangura Céc Zenairó mazé azadi fai baade Bormar dec azad ói baade, Rohingya koumoré tin hóikka kaádor mazé Rohingya buli hoói hoói kaád diyé dé, iín sóbut noó né ki? Iín loi Rohingyaré, Rohingyar decítta mara no za, mara no za né ki? Rohingyaré decítta mara no za né ki? Eén hoi mottó toratori maikko hári loi félai. Yían hoitó saidde mor báiyain, mui onó guñça onoráre bidiyót de asé furussaf maáni hoóidde no, aññí honó riportar no, aññí honó hóbor goiyé no. Sóiyi manúic hoóde íinoré yá. Ekkán ekkán hotá hoibó de, endilla sóiyi zindigi bosór koumottú yían yad tái zaibó goi. Kintu zodi bálai goitte goitte zodi beci bálai gorí baade zodi ekkán jinis burai goró de óile duniyar mazé ekkán mesal asé de beggín miti zagói. Zedún goríba goró, zodi ekkán zodi dhoóñr hótara zodi ekkán burai goijjó de óile tuáñr ziín bálai asé beggín miti zaibó goi, yían kiyal rakíba hár thaimor mazé. Ar hás gorí yíantu asé añára bout, aññí de asé hás gorí bout bosór dára Rohingya Mujire Cúra gurúfor mazé así, honódin hotábattíri yó no hoói. Toi yíantu de asé gella háliya añárar mastor Muhiddin sáb Amerikattú, murubbi sáb, beci bocó óiye. Toi kessú báiyainde sual goijjé íbattú, iíno fúnilam. Toi íbaye de asé juab diyé de ar dhoilla gorí, yíano fúnilam. Toi yíantu murubbi sáb hás gorí mor buzonor mazé nuaiyé. Onoré sual goijjé de kessú koume oinno dhoilla torika ókkol ziín niki onottú sual goijjé íinoré buzí faribálla. Toi one de asé eçé aiyóre juab oré diyó de ar dhoilla gorí, íba tó buzí no faillám. Te ar foila sátor mazé zedún niki ARSAttú neeli giyé de asé, báñgiyóre fua foredde. ARSAttú neeli munafek boni giyé goi. Jahator inkar goijjé de tálla. Endilla RSO ttú niyeli munafek boni giyé goi, jahador inkar goijjé manúic íbaye. Endilla ARA, zibá niki Nobi Husenor guruf asé, íbattú niyeli ere munafek boni giyé goi, manúic íba munafek boni giyé goi. Beggúne zano de hotá. Endilla, endilla manúic loiyóre ANDF hoiyóre zuron diyé de, fottí uggúa báiyainde zano, fottí uggúa Ruáingga koume zano. Toi manúic únore yó ANDF hoi zuron di baade, uggúa hátiyar dibálla, ítarar zimmadar ziín ektivist ókkol asé, ítarattú 500 báñra thiañ nái. Hátiyar ore kini dibálla, larái goríbálla. Toi ítara ki goijjé? Hóde yar age de asé, hóde RSO ókkole hóde militarittú zaiyóre Mondottú hátiyar loi loiyóre ai faijjé, hóde añára yó de asé ANDF banai, ére di feçai, ítarattú hátiyar loi ai faribálla en hoiyóre di feçaiyé. Onora beggúne deikkó. Toi Mondur mazé sairó dhaháttu ki goittó, fára dito, onora yiáno deikkó. Nakagar gáñthire. Fúinno, añára to honó sóge no dekí, fúinni de eriya. Te endilla, ya, aikká fottún de asé, báiyainde hoói aiyér. Hóde eriyó de asé, 20-50 zon foijjonto aigiyé goi. ANDF or fous ókkol, ódode de asé, military gáñthire fára der. Manúic honnún, zuún RSO ttú niyelle de asé, zuún ARSA ttú niyelle de asé, zuún ARA ttú niyelle de asé, úna. Honó nuwa manúic loi nuwa bábe zuron diyé de no. Te matta endilla manúic loi fathi uggúa banaiyé. Arkanor hálot de asé ehón mogori hottó soler. Thaim ibár mazé ítara de asé fathi zuron diyé, fathi de asé ziín diya foré ín di no fare de, military hañsé di beçaiyé. One dekór, manúic úno hon manúic, fathir loi beimani gorí ar munafiki gorí gorí nille de illa manúic ún loi ar fathir zuron diyé de ANDF. Te únore, one aca rokom mazé aziya onottú sual goijjé de ekkán, one aiyóre únore welcome zanor. Zattú lage añáre logai, en hoiyóre de asé, dhoóñr dhoóñr market ókkolor mazé de asé, mal ókkolore besa no zaile mottor de asé, óssa monga goríyore, dhakka ókkole de asé, dhak diyóre de asé, besi felaibo. Toi yó de asé, acanakor mazé one aiyóre aziya, añárar gurubot asó de bout bosór, añára yó así de bout bosóror. Te endilla hotá hodin dhakkaye dhak de fán goríyore de asé, elan gorí dór. Nuwa nuwa ziín fathi uiththó de asó, tuáñra welcome, añára, añí de asé, tuáñralla welcome zaner, tuáñra zodi añára lage de óile loi faribá. Ibá hondilla hoódde mor bái, mor murubbi sáb, añára kura koumor murubbi. Te onoré de asé, ARSA hoóde ibár mazé diplomasilla bóli zimmadar banaiyé de yián, duibar fúinni ARSA zimmadar ókkolottu elanor sáte hoiyé. Te onoré de asé íbattú niyalai diyé de yiáno honódin no fúnilam. Te one aziya acanakor mazé aiyóre hoódde ki, añár loi honó zugazug nái, ítara bosór der bosóror de étalla bóli nuwa ziín fathi uiththó, tuáñra de asé laile añí welcome gorír. Endilla hoiyóre hotá ókkol koumor muúntu aái hoór, one to bálai goijjó koumolla zeddúr faro eddúr, koume zane, beggúne zane. Te acanakor mazé aái zodi endilla hotá hoódde óite gile, toi mor murubbi sáb, onor de asé bocó beci ói giyé goi, moribór hálot, beci biyaramor hálotor mazé koumor adore de asé aiyóre endilla hotá kiyólla hoór, maincé ekkán hotá hoó de no né. Beng zodi no matitó bóli moge dóriyóre hái felai no faittó. Yián añára Ruáingga koumor ekkán mesal hoó. Étolla onottú ín báfi sinte hotágin hoó no foittó né, e rotor mazé, e duniyar ahéri bocór mazé endilla hotá no hoó foittó to. Te one hon wajá loiyóre hotágin hoiyó. Ar de asé ziín buddí ókkol dór, ziín siyasot ókkol dór, social midiyar mazé aái né ki one diplomasi goró de. Buddí eré niki doo de iín, ze hotágin niki hoór, iín eré social midiyar mazé niki hoói fare de. Añáre ARSA ye honó hotáye no hoór, añí ARSAr honó zimmadarito nái. Toi e baade de asé nuwa fathire añí de asé welcome zanar, iín ki hoór mor bái? Eén thaimor mazé aiyóre. Toi Allaye de asé onore buzibálla toufik douk. Añárar beci dhoóñr hoilé beci dhoóñr, aholot dhoóñr, buddít dhoóñr, demagot dhoóñr, elomot dhoóñr, beggúnot dhoóñr. Kintu one de asé beci goloti hotá hoói felaiyó. Toi yíanolla onore koume hoto dóilla hotá hoósso, aziya añára de asé honó juab di no farir. Kiyá? Onor de asé gal sossora giyé de hodú añára Ruáingga hotár mazé endilla mikká hotá hoiyé de yíanolla bóli aziya onottú edin hotá iín koumottú fúna foredde. Toi